we're with brian o'donovan partner at kpmg international standards group brian thank you so much for joining us what's the big buzz about ifrs well i think ifrs is the worldwide language of accounting it's the worldwide language of finance in the time that i've been working with IFRS, it has changed from something that's applied in a small minority of countries to something that is either required or at least accepted in almost all of the large economies in the world. And on a personal level, it's enormously exciting to be here in India as you're preparing to move to IFRS. So, uh, uh, you know, what is in it for investors? Will they view IFRS compliant companies more favourably? I think the key benefit to investors is the ability to compare companies, whether they're in India or Europe or North America or South America, mm. to know that if you look at a set of financial statements, if a company tells you about its revenues or its profits, they're talking about numbers that can be easily compared without you as an investor having to worry about the possibility that there's a difference here, a difference, a difference there. Uh, will this have an impact on uh, mnas particularly all collaborative arrangements particularly mnas and collaborative arrangements with countries abroad i think it makes both of those things much easier To execute, okay. I think if two companies are looking at working together or combining, the fact that they are presenting their financial information already in a comparable way gives both companies a much greater degree of confidence mm -hmm. in their prospective partners. And if a bank is funding a merger or acquisition, it gives that bank much greater confidence as well. What are the three challenges that you see uh, India or Indian regulators facing? while they are ushering in this era of convergence? I think the first challenge is about continuity. It's about understanding the relationship between where people are today and where they will be under IFRS. There is clearly going to be a change and it's important that people are prepared for that change. I think that leads to the second challenge which really rests more with the preparers than with anyone else which is to engage early so that they have the information available to communicate to the regulators, to the investors what those changes are going to be. That leads me to my Third challenge, which is maybe a challenge for the profession right. within, within India. Um, people have grown up studying different gaps, people have perhaps travelled internationally and have experience of different gaps, but it's very important to ensure that there's a critical mass of IFRS understanding within India itself to face up to this very exciting challenge. So, how wide is the skill gap that India is facing? my experience, um, having spent a day or two at this conference, is I'm enormously impressed okay. with the skills of the people, with the skills of the people I've met. I think I heard, though, that India has something like 250,000, 300,000 accountants. I wonder how many of those are as well acquainted with IFRS as some of the people we've been speaking to over the last few days. So I think it's a huge challenge to train and upskill and take a population that large through this enormous change. but my goodness, the benefits to india of having 300,000 trained ifrs accountants must be huge. Uh, you know, indian, uh, the indian regulators also want carve-outs, you know, from the ifrs. They, is it a good idea? I think it dilutes the benefits right. of IFRS. I'm a European, I'm from London, and if IFRSs are applied in Europe, the European Union has retained the ability to change the IFRSs, to have carve-outs, we call it endorsement in the EU, but it's almost never used that power in almost 10 years of IFRS reporting. I think the risk of having a carve-out Is it dilutes the confidence of external investors and analysts in the numbers that are presented to them? Uh, so, since you call it a risk, what kind of a risk do you think uh, uh, Indian companies are facing as they are ushering in this new uh, era of convergence? Um, I think the risks are that people don't take the challenge seriously. enough that they wait until the day before it's about to happen and my key piece of advice I think mm -hmm. is to engage as early as possible train your people look at your business look at your systems look at your processes so that your transition doesn't involve any surprises for investors and analysts what is the single uh, single biggest lesson that uh, India can learn from the experience of EU or Japan you know that have already uh, implemented IFRS I think the biggest thing they can learn particularly from the EU which is where my direct experience is is that it is actually possible. We transitioned to IFRS in 2005. And I remember in 2004, I was looking at all the things that needed to happen around the UK. I was looking at all the things that I and my team needed to do. And there were days when it seemed an impossible task, but it happened remarkably smoothly. It can Can be done, and those benefits can be realised. Uh, finally, uh, uh, IFRS uh, being implemented in India is also an opportunity, uh, a stream of business for KPMG as well. What kind of, uh, uh, you know, uh, business growth are you expecting to see? From this? Well, I think it's a very exciting opportunity for KPMG, and something that I feel passionate and really quite excited about. I think IFRS accounting is all about. um, accounting for the substance of a transaction and in order to do that it's necessary for KPMG as an auditor, as a consultant to get really really close to a client's business and I can't think of any greater satisfaction than that. All right Brian, thank you so much for joining us. Thank you.